Anɔkwa, sane ko edɔ mi waa, edɔ mi waa diɛŋtsɛ. Mɛni okɛfeɔ wɔnyɛmimɛi Gamɛi wɔfeɔ nakai? Mɛni okɛ wɔnaa wɔnyɛmimɛi Gamɛi, wɔ-treat amɛ fine, wɔkpeee amɛ, wɔkɛ miishɛɛ hereee amɛ, ni wɔsumɔɔ ni wɔ-punish amɛ nakai? You know, miyɛ Korle Bu ni nɔ ko happen ni, because of ni oblanyo be ko ni eho ebi mi nɔ ko ni daddy enyɛ maha lɛ hewɔ. Daa nɛɛ kɛ miba esumɔɔ ni e-punish mi koni misɛɛ atsɛ yɛ hospital lɛ. Nɔ ko ni baa-take like seconds lɛ. Ni bo diɛŋtsɛ ole akɛ Ganyo ji mi, bo hu Ganyo ji bo. Wɔwie. Hewɔ kɛ wɔwie ni nɔ ko lɛ, kɛ tsui anaa ni tsui mli lɛ naa, mafee bo fine. Ona, enɛ hewɔ Ashantemɛi yaa nɔ lɛ. Kɛ ena mɔ ko ni ele lɛ po, ekɛɛ minua. At the right time lɛ, ma-address this video. Ni mawie about nɔ ni tee nɔ. Kɛ ona onyɛmi Ganyo ko lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni owa lɛ. Onu, nyɛyiwaladɔŋŋ.